special deuh ih cawimawi duh kan nei ih, cumi cu caan kan run hmang hrih kei. Tunah Pu Vanlalsum ra suak sehla. Kan hlanah Jubilee tam tak hmang an um ih, cuih Jubilee hmang pawl in cawimawi tlak, cawimawi phu an timi pawl cawimawinak certificate an pe ṭheu. Kannih khal Jubilee Committee in cawimawi tlak, cawimawi phu timi a ruat ih, nasa takin a ṭhial cip ih, voi nga, voi ruk lai a ṭhial cip hnuah a hnuaimi pawl, Pu Khuang Luai Thang, Pu Bual Hlei Thang, Pu Ro Hlei Thuan, Pu Lal Tin Sum, Pu Khuang Zam Thang pawl hi pe dingin thu a pass a si. A pakhatnak ah Pu Khuang Luai Thang cawimawinak certificate hlannak kan nei ding. Le hitin kan ngan, Phunte khua kum 185 Jubilee cawimawinak rocapi Pu Khuang Luai Thang semnak lungrawn Phunte khua le tlang hrangih a hleice ih ṭuantu bik na si ruangah hi cawimawinak rocapi hi Phunte Jubilee hmin in lungawi tein kan lo hlan a si. President Pu Za Kulh Sum, Secretary Pu Van Lal Sum, hlan ni, ni 10 April 2015. Bawipa ropinak zaten co thu seh. Amen. Pahnihnak ah Pu Bual Hlei Thang, Phunte khua kum 185 Jubilee cawimawinak rocapi Pu Bual Hlei Thang semnak lungrawn Phunte khua a mawi sinsin theinak dingih theitawk ih ṭan na laknak ruangah hi cawimawinak rocapi hi Phunte Jubilee hmin in lungawi tein kan lo hlan a si. Pathumnak, Pu Ro Hlei Thuan. Pu Ro Hlei Thuan, Phunte khua a din thok ihsin tuisun ni tiang khuamui mit lo te ih kilhimtu le khua cawinungtu na si ruangah hi cawimawinak rocapi hi Phunte Jubilee hmin in lungawi tein kan lo hlan a si. Palinak, Pu Lal Tin Sum, Phunte khua kum 185 Jubilee cawimawinak rocapi Pu Lal Tin Sum, Phunte khua din thok ihsin tuisun ni tiang khuamui mit lo te ih kilhimtu le khua cawinungtu na si ruangah hi cawimawinak rocapi hi Phunte Jubilee hmin in lungawi tein kan lo hlan a si. Panganak, Pu Khuang Zam Thang, Lalnunzama, cawimawinak rocapi Pu Khuang Zam Thang, semnak lungrawn Phunte khua le tlang, thu le hla ih humhalh thiam biktu na si ruangah hi cawimawinak rocapi hi Phunte Jubilee hmin in lungawi tein kan lo hlan a si. Kan lungawi e.